Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv daaih gorngv njongc nyie daaih, oix zuqc jangx jienv. Se gorngv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv lauh nzuonx seix aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv mbuo mv lauh mbuo nzuonx seix aqv. Mbuo oix mienh, oix mbuo nyei hmuangv doic, oix dongh jiu-baang doic, oix dongh mbuo hnamv nyei mienh jangx taux haaix nyungc. Ih hnoi mbuo hoqc naaic hnangv nor oc. Bide ninh gorngv taux gorngv ninh oix ninh mbuo jangx taux haaix nyungc. Ninh gorngv mbuox wuov deix mbuo njormh nyei mienh, lingh wuonh njormh nyei mienh, mbuo jangx duqv ninh nyei oc. Bide nyei maengc, Yesu ninh aav lamh zuqc hoic aqv, aav lamh zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Yesu mingh daux gaux, heuc ninh mbuo yiem wuov daux gaux, ninh bueix njormh mingh. Ninh jangx taux ninh ganh, ninh fiev taux wuov deix, ninh gorngv njongc nyie daaih oix zuqc jangx jienv dongh njormh. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 12 yiemc mingh taux 21 yiemc. Njongc nyie daaih oix zuqc jangx jienv. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 12 yiemc mingh taux 21 yiemc. Yie doqc Ging-Sou mbuo mangc jienv orqc. Liuz nor, mbuo caux jienv yie mangc jienv yie doqc hnangv nor. M'zing laaix deix hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 12 yiemc. Weic naaiv, maiv gunv meih mbuo zungv hiuv liuz yaac kaux wuonv meih mbuo zipv daaih nyei zien leiz, yie oix zanc-zanc tengx meih mbuo jangx jienv naaiv deix sic. Yie hnamv yie corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, yie horpc zuqc tengx meih mbuo jangx duqv naaiv deix sic. Yie hiuv duqv maiv lauh yie oix zuqc guangc yie naaiv norm haih daic nyei sin, hnangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mengh mengh nyei mbuox yie nor. Yie oix longc nzengc qaqv lorz jauv weic bun meih mbuo zuov yie guei seix ziouc zanc-zanc jangx jienv naaiv deix sic. Yie mbuo maiv zeiz longc guaix qauv mienh benx daaih nyei gouv-laic, bun meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei qaqv caux ninh aengx oix daaih nzunc nyei sic. Yie, se yie mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc ninh nyei hnaangx-daauh. Zaangc Diex Tin-Hungh taaih ninh, bun ninh maaih njang-laangc wuov zanc, maaih qiex yiem njang-laangc haic nyei Tin-Hungh daaih gorngv, Naaiv se yie ganh nyei Dorn hnamv, yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Yie mbuo caux ninh yiem wuov norm cing-nzengc mbong nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac duqv haiz naaiv deix qiex yiem tin-dorngh daaih. Weic naaiv yie mbuo gauh hiuv dingc douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. Meih mbuo longc hnyouv hnamv taux naaiv deix jauv se longx aqv, weic zuqc yie hnangv norm dang, weic zuqc se hnangv norm dang ziux hmuangx nyei dorngx, taux lungh mbiouz njang taaih baeqc fing cuotv daaih ziux jienv meih mbuo nyei hnyouv. Da'yietv longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv. Maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo muangx gaax Tin-Hungh waac. Hnangv Bide ninh gorngv nor, ninh gorngv ziex nzunc, gorngv ziex nzunc, gorngv ziex nzunc. Ninh nyei ziangh hoc nangv jienv, ninh mv lauh guei seix, ninh mv lauh zuqc daic aqv. Ninh oix tengx ninh mbuo jangx jienv haaix nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo hiuv meih, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih se yie mbuo kaux duqv wuonv. Meih nyei waac se kaux duqv wuonv, bun yie mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo zanc-zanc doqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv Ziouv nyei waac, weic bun yie mbuo haih faix fim nyei ei jienv Ziouv nyei waac. Yietc zungv mv daan gorngv ziangh caux zoux hnangv, mv baac yiem yie mbuo maengc weic bun yie mbuo haih duqv longx, yaac weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux hnangv ih jang yie mbuo doqc jiex deix sou nor, cuotv liuz Singx Lingh dorh, cuotv liuz Singx Lingh tengx porv yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Mv daan hnangv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Tov Ziouv dorh douc nyei mienh haih porv mengh, mv piatv, mv pienx, yaac mv pien Ziouv nyei waac, yaac bun muangx haiz nyei mienh maaih hnyouv zipv, maaih hnyouv zoux, yaac maaih hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, cingx haih simv nqoi njaaux jaav leiz nyei mienh. Mv buonv sou naaiv oc, yiem naaiv da'nyeic Bide Sou naaiv, weic zuqc Bide ninh hiuv duqv gorngv oc, weic zuqc ninh mbuo mv lauh haih buangh zuqc kouv haic nyei sic. Buangh kouv haic nyei sic yiem maengc naaic haih zuqc mienh nduov, haih maaih njaaux jaav leiz nyei mienh daaih njaaux ninh mbuo. Weic naaiv ninh oix ninh mbuo hiuv duqv zien Ziouv nyei waac, zien leiz, liuz bun ninh mbuo haih simv nqoi njaaux jaav leiz nyei mienh. Ziangh ei zien leiz se longx jiex nyei yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih nqaeqv njaaux jaav leiz nyei jauv. Wangc siangx nyei jiu-baang hiuv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei jiu-baang se mv nangc fai gorngv mv hungh hec. Mv nangc fai mv hungh hec bun njaaux jaav leiz nyei mienh haih njaaux nduov ninh mbuo, haih yuoqc ninh mbuo, haih baeng ninh mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv hnamv Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv nyei waac, mv benx wangc siangx jiu-baang, hungh hec nyei bun njaaux jaav nyei daaih njaaux yuoqc ninh mbuo, nduov ninh mbuo, baeng ninh mbuo. Yaac mv, hnangv yie gorngv nor, mv daan hnangv, yaac haih bun mbuo haih simv nqoi, mv bun mbuo heuc mbuo nyei m'normh mingh muangx dongh wuov njaaux jaav leiz nyei jauv. Njaaux jaav leiz nyei mienh aeqv, gauh hungh hec nduov dongh mv hiuv duqv Ziouv, mv hnamv Ziouv, mv ei Ziouv nyei mienh. Mbuo buatc camv nyei, mbuo buatc njaaux jaav leiz janx daaih taux mbuo nyei biauv fai wuov deix, ninh mbuo ngaengv gaengh daaih mbuox naaic, ninh mbuo camv nyei ninh mbuo mv mbuox dongh mv sienx nyei mienh, mbuox dongh sienx hei nyei wuov deix, ninh mbuo yuoqc dongh deix. Dongh ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv ei Tin-Hungh waac. Zien leiz naaic tengx mbuo dangv jienv jaav nyei leiz. Zien leiz naaic tengx mbuo bungx nqoi yiem jaav nyei jauv. Zien leiz naaic tengx mbuo zieqv duqv jaav nyei leiz. Yesu mienh oc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx cou fai sienx muonc oc. Yie haiz maaih deix mienh mbuo gorngv, O, mv deix mienh sienx duqv cou gorx, mv deix mienh sienx duqv muonc gorx. Sienx Yesu mienh ei Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic mv zeiz gorngv sienx cou fai sienx muonc. Mv baac dongh Ging-Sou gorngv mengh nyei, sienx Yesu mienh mbuo zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic nor oc, sienx Yesu mienh naaic mbuo dongh ei Ging-Sou nyei mienh. Yesu ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv yie, mbuo ei jienv nyei lingc zoux. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo benx ei Yesu nyei mienh. Mbuo ei Yesu fai mv ei Yesu, ei Ging-Sou fai mv ei Ging-Sou, mv zeiz cou fai muonc, naaic mv maaih cou fai muonc oc. Ging-Sou mengh nyei nor, mbuo ei jienv zoux fai mv ei jienv zoux hnangv. Sortv Ging-Sou mv gorngv mengh nor, mbuo mv duqv goiv jaa lingc jaa leiz daaih hoic mienh. Bide ninh kuinx Yesu mienh oc, dongh hiuv Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc sienx wuonv, zanc-zanc jangx jienv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv hnyouv, cingx haih dorh Ziouv nyei waac daaih doix-dekc Saadaan, mienv nyei hungh, dongh ninh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, haih doix-dekc njaaux jaav leiz nyei mienh, dongh ninh mbuo aaux Ging-Sou daaih nduov mbuo nyei ziangh hoc, mbuo haih doix-dekc taux naaic. Hnangv mbuo buatc taux Janx nyei waac ninh gorngv, maaih norm waac-meiv ninh gorngv hnangv mong oc. Hnangv mong yiem ndau njongc nor, mbuo buatc mong waaic yietc hnoi zuqc i nzunc nor, mbuo buatc mbuo hiuv duqv nyei oc. Sortv mbuo nyei mong naaic battery daic mingh nor, yiem jienv dingh dingc mv baac yietc hnoi zuqc i nzunc nyei. 12 dimv, aav dangh 12 dimv yietc hnoi taux zuqc i nzunc nyei. Njaaux jaav leiz mienh m'daaih fih hnangv nyei oc. Zungv dorngc nzengc, ninh mbuo njaaux zungv dorngc nzengc naaic, mv maaih dauh sienx, mv maaih dauh muangx. Mv baac ninh mbuo njaaux naaic, norm baav dorngx ninh mbuo gorngv duqv zuqc nyei. Wuov nzunc hnoi zoux bun mv hiuv duqv zien nyei mienh haih zuqc nduov. Weic naaiv Bide oc, heuc sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac yaac bangc kaux Ziouv nyei waac. Se gorngv sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Mbuo sienx Yesu mienh hiuv duqv mbuo sienx nyei, weic haaix nyungc mbuo sienx, yaac ziangh ei dongh mbuo sienx nyei buo nyungc hnangv nor, zoqc nyei haih zuqc njaaux jaav nyei daaih nduov zuqc mbuo. Maiv maaih mienh oix zipv fai gorngv oix laengz gorngv yie zuqc mienh nduov. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo daaih zuqc mienh nduov nyei, weic zuqc mbuo haiz ziex nyungc. Yesu mienh mbuo mv oix zuqc nduov, wuov nzunc hnoi nor, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Haih doqc wuov deix mbuo zuqc hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix oc, mbuo zuqc hnoi-hnoi muangx Ging-Sou. Zoqc zoqc camv deix oc, mbuo muangx liuz mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv liuz nor, mbuo haiz haaix nyungc doix-dekc Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv naaic mv zien mi'aqv. Hnangv naaic nor oc. Weic naaiv mbuo mangc muonc deix da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 12 yiemc gorngv, weic naaiv maiv gunv meih mbuo zungv hiuv liuz yaac kaux wuonv meih mbuo zipv daaih nyei zien leiz, yie oix zanc-zanc tengx meih mbuo jangx jienv naaiv deix sic. Weic haaix nyungc? Corc mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo gorngv taux weic naaiv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv weic haaix nyungc. Weic naaiv Bide hiuv duqv gorngv ninh ziangh hoc nangv jienv mingh, ninh mv lauh zuqc daic aqv, ninh mv lauh zuqc daix daic aqv. Ninh mv lauh oix zuqc daic, mv baac ninh oix liouh dongh yietc liuz mv daic, yietc liuz ziangh jienv nyei bun mienh. Haaix nyungc mv daic, haaix nyungc yietc liuz ziangh jienv orqc? Ziouv nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv, ninh nyei waac se nangh nyei, yietc liuz yiem. Ziouv nyei waac yietc liuz yiem, ninh oix zipv mv zeiv fienx nyei mienh jangx jienv naaiv ninh nyei setv mueiz waac. Yie hiuv duqv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo aav lamh nzuonx seix nor, ninh mbuo nyei setv mueiz waac ninh mbuo gorngv haaix nyungc? Bide nyei setv mueiz waac ninh oix sienx Yesu mienh jangx jienv. Bide ninh gorngv, weic naaiv, weic naaiv naaiv weic haaix nyungc? Mbuo jangx jienv da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv, weic Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mbuo, Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Weic haaix nyungc orqc? Weic meih mbuo sienx Yesu, weic mbuo maaih yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Weic naaiv orqc, weic naaiv aqv. Mv gunv gorngv meih mbuo zungv hiuv duqv zien leiz nyei, mbuo yaac kaux wuonv zien leiz nyei, yie aengx oix bun mbuo jangx jienv. Bide hiuv duqv gorngv zipv ninh nyei fienx nyei mienh hiuv duqv Ging-Sou nyei, yaac kaux wuonv Ziouv nyei waac nyei. Ninh oix tengx ninh mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac caux Ziouv nyei gong hnangv nor nyei. Jangx jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, yaac jangx jienv Ziouv zoux nyei gong. Yiem jiu-baang, Yesu mienh zinh ndaangc caux ih zanc fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv Ziouv nyei waac naaic mv mengh, mbuox ninh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei, mv zeiz gorngv ninh mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac. Mv zeiz hnangv naaic. Sic naaiv hnangv nor, sic naaic ninh mbuo mv mbuoqc, ninh mbuo ginv ei hnangv. Maaih camv yaac sienx Tin-Hungh daaih lauh naaic, Ging-Sou nyei waac naaic ninh mbuo duqv haiz jiex nyei, mengh nyei, ninh mbuo maengc nyei. Mv baac mv zeiz gorngv ninh mbuo jangx duqv Ging-Sou nyei waac, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix bun taux ninh mbuo maengc hnangv nor. Ging-Sou nyei za'eix bun taux mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc naaic mengh yiem naaiv Ging-Sou. Ging-Sou oix mbuo hnangv naaiv ziangh nyei. Mv baac sic naaic mbuo ginv mv mbuoqc, ginv ei, dongh Ziouv nyei waac mengh mengh gorngv nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, mbuo ngaengc Ziouv nyei waac. Mv zeiz kungx hiuv, kungx kaux Tin-Hungh. Maaih mienh hiuv duqv camv nyei, maaih mienh gorngv ninh mbuo kaux Tin-Hungh nyei, gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac Ging-Sou nyei waac gorngv oix zuqc zanc-zanc ziangh ei Ziouv nyei waac, ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Maaih mienh ninh mbuo hiuv camv, mv baac ninh mbuo mv ei. Jienv jienv naaic mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yesu ninh paaiv Singx Lingh tengx sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo haih zanc-zanc jangx jienv Ging-Sou. Yo^han Sou 14 zaang 26 gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, Singx Lingh oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex meih mbuo nyei yietc zungv. Singx Lingh oix bun mbuo jangx duqv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo dorh Ging-Sou daaih jangx jienv, mbuo dorh Ging-Sou daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo buangh zuqc sic, mbuo haih jangx duqv Tin-Hungh nyei waac. Singx Lingh haih dorh mbuo nyei m'nqorngv-famv jangx duqv Tin-Hungh nyei waac daaih, dorh Tin-Hungh waac daaih doix-dekc taux dongh mbuo zuqc nduov nyei, zuqc doix-dekc nyei. Mv daan jangx duqv daaih haih orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo jaa gox jienv mingh, mbuo zuqc jaa hoqc Ziouv nyei waac. Yie hiuv duqv naaiv nyei orqc, yietc nyungc weic zuqc yie jaa gox jienv mingh, yie jaa mongh ndongv fai jaa la'kuqv jienv mingh, nyei heuc jangx ndortv jienv njiec, yie jangx duqv. Maaih dauh doic naaiv ninh gorngv, ih zanc mbuo gox jienv mingh, mbuo liemh mbuo nyei auv nyei jaa-sic mbuo zungv jangx duqv mi'aqv. Ninh nyei phone number zungv jangx duqv, mbuo mv maaih ga'naaiv zatv nor mbuo jangx duqv aqv. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbienc gorngv bun mbuo, weic zuqc jaa-sic zoux bun mbuo mbienc daaih, weic mbuo gox jienv mingh, mbuo nyei sin hei jienv mingh, mbuo nyei heuc jangx ndortv jienv njiec orqc. Sorng mbuo mv gengh zanc-zanc. Ih zanc mbuo maaih jaa-sic naaiv, yie oix kuinx mbuo zoqc-zoqc haih doqc wuov deix mbuo zuqc doqc yietc hnyangx doqc nzunc Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix zoqc-zoqc yietc hnyangx zuqc muangx nzunc Ging-Sou. Hnangv nor nor mbuo, mbuo gox jienv mingh mv baac mbuo corc jangx duqv Ging-Sou gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei. Yiem haaix ndau yie jangx mv nangc dingc, mv baac yie jangx duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie haih dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem yie nyei maengc nyei. Naaiv mbuo buatc nyei orqc, maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo gengh zuqc zanc-zanc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc sin zaangc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo jangx jienv. Weic naaiv ninh gorngv, yie oix zanc-zanc tengx meih mbuo jangx jienv naaiv deix sic. Mv zeiz jangx nzunc baav. Haaix nyungc mbuo jangx nzunc nor, lauh deix mbuo la'kuqv mi'aqv. Haaix nyungc mbuo dongh mbuo zanc-zanc jangx jienv nyei orqc. Maaih deix mienh gorngv, meih hoqc zorc cie maah! Zorc cie daaih zanv duqv nyaanh nyei aqv. Yie gorngv, yie haaix dauh maaih haaix dauh mv oix zanv nyaanh? Haaix dauh oix zanv nyaanh nyei. Mv baac nyungc baav cie meih zorc liuz orqc, 20 hnyangx zungv mv zuqc zoux nzunc. Zinh ndaangc yie hoqc nzunc tiuv spark plug orqc, tiuv liuz taux ih zanc mv gaengh zuqc tiuv nzunc, la'kuqv mi'aqv. Hnangv nor zoux mv hiuv duqv mi'aqv. Mv baac se gorngv yie hnoi-hnoi zoux jienv nor orqc, naaiv meih zungv zuqc hnamv taux meih zungv zoux mi'aqv, meih haih zoux mi'aqv. Haaix nyungc yaac baac yiem mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo hnoi-hnoi zoux guenx mingh nor, mbienc bun mbuo, mbuo yaac gauh mbiaangc, yaac gauh mbienc bun mbuo, mbuo yaac gauh haih zoux. Tin-Hungh nyei waac yaac hnangv nor. Se gorngv meih hnoi-hnoi meih muangx jienv nor orqc, nzunc baav meih jangx duqv haaix yiemc Ging-Sou yiem haaix dorngx, mv baac meih jangx duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv nyei. Weic naaiv orqc, da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 13 yiemc taux 14 gorngv, Yie hnamv yie corc ziangh jienv nyei ziangh hoc. Ninh gorngv camv nzunc nyei orqc, yie horpc zuqc tengx meih mbuo jangx. Ninh aengx gorngv nzunc nor, naaiv mv zeiz za'bouc. Ninh aengx gorngv nzunc, yie ziangh jienv yie oix zuqc tengx mbuo jangx, horpc zuqc tengx mbuo jangx, yie oix zanc-zanc tengx mbuo jangx duqv deix sic, duqv haaix deix sic. Yie hiuv duqv maiv lauh yie oix zuqc guangc yie naaiv norm sin haih daic nyei sin, hnangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mengh mengh nyei mbuox yie nor. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo mv maaih dauh dauh mienh orqc, laanh laanh mienh haih duqv Tin-Hungh mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv mbuo mv lauh nzuonx seix aqv. Mv baac mbuo haih hiuv duqv mbuo ganh nyei sin nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv lauh mbuo nzuonx seix aqv, mbuo nyei maengc maiv lauh oix jiex. Hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo maaih diuh diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mv baac Ziouv caux ninh nyei waac yietc liuz yiem. Mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc naaic, mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc? Dongh mbuo Tin-Hungh bun mbuo zengc njiec ziangh hoc naaic, mbuo horpc zuqc maaih ziex nyungc orqc, yiem mbuo nyei maengc nor, dongh mbuo zengc njiec ziangh hoc naaic, mbuo zoux haaix nyungc? Bide ninh gorngv jienv mengh orqc, Bide gorngv ninh corc ziangh jienv nyei ziangh hoc fai gorngv zengc njiec nyei ziangh hoc, ninh oix tengx mienh jangx taux Ziouv nyei waac. Bide gorngv ninh orqc, yie horpc zuqc tengx. Mv zeiz gorngv yie oix hnangv. Yie horpc zuqc tengx. Yie sienx gorngv jaaix jiex mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, jaaix jiex dongh mbuo sienx Yesu mienh hnangv Bide zoux nor, mbuo horpc zuqc tengx mienh jangx taux Ziouv nyei waac, jangx taux Ziouv zoux nyei gong. Yie hiuv duqv maaih ziex dauh mienh mbuo nzuonx seix nor gorngv mbuox ninh fu'jueiv, O, yie nzuonx seix nor mbuo zuqc horpc doix oc. Yie nzuonx seix nor mv maaih yie mbuo mv baac mbuo zuqc gapv zunv doix oc. Yie nzuonx seix nor mbuo zuqc yietc hnyangx daaih buangh nzuonx doix oc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox ninh fu'jueiv nyei. Mv baac mbuo haiz jiex mienh dongh ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo bueix jienv ndie-sai biauv, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix, ninh mbuo gorngv, Yie hnamv yie corc ziangh jienv norm ziangh hoc, yie horpc zuqc, yie oix mbuo jangx deix sic, jangx haaix nyungc sic orqc? Jangx taux Ziouv nyei waac, jangx taux Ziouv zoux nyei gong. Yie oix mbuo sienx Yesu, sienx longx Yesu, gan longx Yesu, muangx ninh nyei waac. Yie mv caux mbuo yiem, mv baac Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem nyei, mbuo gan longx Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv orqc, se gorngv meih mbuo haih gorngv setv mueiz nyei waac. Maaih deix mienh mbuo haih hnangv nor nyei orqc. Mbuo mouz laanh mienh haih hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo haih gorngv mbuo nyei setv mueiz waac, bun mbuo nyei hmuangv doic, jiu-baang doic, dongh mbuo hnamv nyei mienh, meih mbuo hnangv Bide gorngv nor fai orqc? Yie oix tengx ninh mbuo jangx. Yie oix tengx nyei dorn, tengx nyei sieqv, tengx nyei fun, tengx nyei faqv jangx. Jangx joux waac naaiv, mbuo mienh waac ninh gorngv, yie oix tengx mbuo jangx naaiv, Janx-Gikc waac naaiv, degero nor, ninh hnangv naaiv gorngv orqc, heuc mienh nyie daaih. Degero naaic heuc nyie daaih nor, heuc mienh jangx naaic hnangv nor nyei. Meih njormh mingh naaic meih mv haih jangx orqc. Mv baac yiem Janx-Gikc waac naaic, yie tengx mbuo jangx naaic, yie heuc ninh mbuo nyie daaih. Maaih leiz gorngv yie nqamv ninh mbuo nyie daaih. Mienh njormh jienv yie nqamv ninh mbuo nyie daaih, heuc ninh mbuo nyie daaih. Bide hiuv duqv gorngv orqc, ninh mv lauh zuqc daic aqv. Ninh daic liuz, ninh oix zipv fienx nyei mienh jangx jienv ninh hnangv nor nqamv ninh mbuo nyie daaih. Weic naaiv dangh mbuo baaux nzung mbuo gorngv njongc nyie daaih, m'njormh ndo nyei mienh, douz zieqc jienv mbuo nyei hnyouv, naaic se Singx Lingh oix fingv mbuo nyei hnyouv. Eix leiz naaic hnangv nor, ninh gorngv eix leiz naaic, yie oix tengx meih mbuo jangx jienv. Yie maaih eix leiz gorngv ninh oix tengx mbuo nyie daaih, nqamv mbuo nyie daaih. Maaih camv nyei orqc, mbuo hnangv yie nor, yie njormh mingh nor, mienh heuc yie nyie daaih nor, yie mv nzangv nziepv nyei norm ziangh hoc. Mv baac ninh gorngv, yietc doic, naaiv naaic mbuo jangx jienv, yietc doic sienx Yesu mienh mv jangx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei eix hnangv, ziouc zutc mi'aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo mangc I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, se gorngv mbuo nzuonx seix aqv, mbuo mv nqamv dieh doic mienh nyie daaih, mbuo mv nqamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv nyie daaih borqv jienv mingh. Yietc doic hnangv zutc naaiv ziangx mi'aqv. Yie haiz maaih ziex dauh mbuo gox baan mienh mbuo gorngv taux naaiv oc, mbuo mienh nyei jiu-baang kungx mienh gox mienh hnangv, mv buatc nzengc mienh lunx mienh mi'aqv. Hnangv nor naaic ninh mbuo nzauh gorx, se gorngv gox baan nzuonx seix nor, mv maaih lunx wuov baan mienh. Hnangv nor nor mbuo gox baan ndaangc mbuo nzuonx seix oc, mbuo zuqc tengx mbuo nyei hmuangv doic jangx jienv. Mbuo zuqc heuc ninh mbuo nyie daaih, nqamv ninh mbuo nyie daaih, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv zoux nyei gong. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc gorngv, Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Ninh gorngv eix leiz nor, Bide ninh haih saauv ninh ganh hnoi-nyieqc. Ninh gorngv, Yie mv lauh zuqc daic aqv. Ziouv mengh mengh nyei gorngv mbuox yie, yie mv lauh zuqc daic aqv. Ninh hnangv nor mbuox yie, ninh haih saauv ninh ganh hnoi-nyieqc nyei. Ninh hiuv duqv ninh ganh nyei sin, hiuv duqv ninh ganh nyei maengc nyei. Weic naaiv Singx Nzung ninh gorngv mbuo mouz laanh mienh zuqc tov Tin-Hungh njaaux mbuo, saauv mbuo ganh nyei hnoi-nyieqc, hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Hnangv nor hiuv duqv mbuo ziangh hoc nangv jienv njiec, ih hnoi gauh nangv deix a'hnoi, ih hnoi gauh zoqc deix a'hnoi mi'aqv. A'hnoi taux ih hnoi mbuo zoqc yietc hnoi mi'aqv, mbuo nyei ziangh hoc naaic. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo ih hnoi nyei ziangh hoc gauh zoqc a'hnoi mi'aqv. Hiuv duqv mv lauh meih mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc leih mbuo nyei sin. Mbuo daic hnangv nor, daic naaic mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin, weic zuqc Tin-Hungh longc nie nanv daaih, Tin-Hungh bun ninh nyei qiex mbuo daaih heuc lingh wuonh. Liuz nor se gorngv mbuo nyei qiex dangx wuov zanc oc, mbuo nyei qiex, mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx tin-dorngh, mbuo nyei sin zuqc njiec ndau. Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, liuz daic mingh wuov deix mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo nzuonx seix mbuo hnangv nor liuc leiz naaic jienv nyei. Mbuo mangc taux Apc^laa^ham, mbuo mangc taux Yosepv, mbuo mangc taux Yesu ganh nyei maengc. Mv zeiz gorngv daic liuz hnangv nor zoux sueih binc, mv zeiz oc. Weic zuqc mbuo mv buatc taux gorngv mbuo nyei sin nangh daaih. Yietc doic mienh, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv jangx jienv, mbuo mv heuc, mbuo mv bun ganh doic mienh nyie daaih, yietc doic mienh haih zutc nyei. Se gorngv mbuo mangc I^saa^laa^en Deic-Bung mbuo buatc nyei oc, I^saa^laa^en Fingx mbuo buatc nyei. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, yietc doic mienh hnangv, dieh doic mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mingh zuqc zoux nouh. Jienv nyei, dongh meih mbuo hiuv duqv, mbuo buatc taux oc, mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo oix mienh jangx taux haaix nyungc? Oix mienh jangx taux Ziouv nyei waac, Ziouv nyei gong fai jangx taux dieh nyungc? Naaiv jienv nyei yie buatc taux se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nor, dieh nzunc naaic meih mv duqv nzauh. Ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nor, dieh nyungc meih nzauh aqv. Jienv nyei sic naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc taux 16 yiemc, Yie oix longc nzengc qaqv. Ninh gorngv nzunc oc, Yie oix longc nzengc qaqv lorz jauv weic meih mbuo, weic meih mbuo zuov yie guei seix ziouc zanc-zanc jangx jienv naaiv deix sic. Zoux haaix nyungc ninh gorngv duqv buo nzunc aqv. Ninh gorngv, Yie oix bun mbuo jangx jienv deix sic, oix lorz jangx tengx mbuo, horpc zuqc tengx mbuo nyei. Ninh gorngv, Yie longc nzengc nyei qaqv lorz jauv daaih weic meih mbuo. Ndaangc yie guei seix oix mbuo jangx taux naaiv deix sic. Aengx gorngv nzunc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mienh nzuonx seix naaic, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac gengh jienv gorx, joux joux ninh mbuo gorngv waac mbuo zuqc muangx jienv nyei. Weic zuqc ninh mbuo maaih ziangh hoc nangv jienv mingh, ninh mbuo tauv jienv qiex zoqc jienv njiec. Bide ninh gorngv buo nzunc ndongc naaiv, ninh gorngv, Yie oix longc nzengc qaqv lorz deix daaih weic bun mbuo ndaangc yie daic naaic, bun mbuo jangx taux naaiv deix sic. Yie mbuo maiv zeiz longc, ninh gorngv, guaih qauv mienh benx daaih nyei gouv-laic, bun meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei qaqv caux ninh aengx nangh daaih, aengx daaih da'nyeic wuov nzunc. Yie mbuo se, yie mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc ninh nyei hnaangx-daauh. Bide oc, baac baac gorngv nzunc aengx gorngv nzunc aengx gorngv nzunc buo nzunc. Maaih deix mienh nyei naaiv ninh mbuo haiz taux doz ninh gorngv, O, maaih deix doz wuov joux waac gorngv i buo nzunc. Naaic yie baac baac nyei. Weic zuqc gorngv yietc nzunc naaic mienh jangx duqv oc, gorngv i nzunc mienh zungv jangx duqv, gorngv buo nzunc maaih deix mienh zungv jangx duqv. Hnangv nyungc zeiv oc, jiex daaih norm buoqc zaangc nyei hoc-dauh haaix nyungc mienh zungv jangx duqv mi'aqv. Weic zuqc gorngv nduqc nzunc hnangv. Bide ninh gorngv buo nzunc. Mbuo buatc Yesu yaac hnangv nor zoux, Baulo yaac hnangv nor zoux, gorngv camv nzunc nyei weic zuqc jienv gorngv bun ninh mbuo, Yie oix longc nzengc qaqv lorz jauv mbuox meih mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac ndaangc yie daic, ndaangc yie guei seix. Bide mv oix dongh ninh nzuonx seix liuz zipv fienx nyei mienh, fai gorngv sienx Yesu mienh la'kuqv mv jangx jienv Ziouv nyei waac. Maaih deix mienh mbuo haiz nyei oc, gox baan mienh gorngv, Yie daic liuz naaiv, bun duqv nyei fu'jueiv hnangv nor mv hiuv loh, bun duqv ninh mbuo gengh sienx fai mv sienx loh, bun duqv ninh mingh buoqc zaangc fai mv buoqc zaangc loh, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac Bide ninh yaac nzauh taux naaic hnangv nor oc. Ninh mv oix ninh nzuonx seix liuz, dongh sienx Yesu wuov deix ninh mbuo la'kuqv mingh, dongh ninh mbuo buangh zuqc sic. Mienh aav lamh daic, ninh mbuo oix haaix nyungc? Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo aav lamh daic nor, ninh mbuo oix naaiv oix wuov, oix nyungc oix nyungc, oix liuc leiz ziex nyungc nyei. Bide ninh oix Yesu mienh jangx jienv Ziouv nyei waac caux Ziouv zoux nyei gong, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv oc, ninh nzuonx seix mingh nor, gauh maaih njaaux jaav leiz nyei mienh daaih longc guaix qauv nyei jauv oc, daaih benx daaih nyei gouv-laaic daaih nduov mienh. Weic zuqc mienh naaic ninh mbuo oix muangx ziex nyungc gouv nyei jauv, oix ziex nyungc mv zien nyei jauv oc, daaih nor hnangv nor. Mv baac ninh oix ninh mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac. Bide caux gong-zoh mbuo, ninh mbuo douc kuv fienx gorngv Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Ninh mbuo douc Yesu aengx nangh daaih liuz, ninh aengx daaih da'nyeic nzunc. Mv baac norm ziangh hoc Tin-Hungh zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx, ninh mbuo hnangv nor douc oc. Liuz nor ninh gorngv ninh oix ninh mbuo jangx jienv naaic, ninh mbuo douc nyei se dongh ninh mbuo m'zing duqv buatc nyei, m'normh duqv haiz nyei, ninh mbuo duqv zoux zorng-zengx buatc nyei, duqv Ziouv paaiv ninh mbuo daaih zoux, duqv Singx Lingh dorh ninh mbuo daaih zoux. Ninh mbuo gorngv nyei eix leiz naaic mv hnangv dongh njaaux jaav leiz nyei mienh, aaux Tin-Hungh nyei waac, pienx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo buatc Baulo fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 1 yiemc taux 5 yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv, mbuo jangx jienv joux waac jangx jienv oc, jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo duqv zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Bide gorngv, Yie gorngv naaiv oc, se nyei m'zing duqv buatc, nyei m'normh duqv haiz, yie zoux zingh ginx. Mv zeiz hnangv dongh njaaux jaav leiz mienh wuov deix. Mbuo nyei kuv fienx se Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Ih zanc ninh yiem jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx, ninh mv lauh aengx daaih. Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc aqv, benx jienv haic nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv meih mbuo mv lauh oix daic, mv lauh oix guei seix, mv lauh zuqc nzuonx seix, mbuox mienh taux kuv fienx benx meih mbuo nyei jienv jiex nyei yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Bide nor, jienv jiex oix hiuv duqv deix sic. Ih zanc maaih qangx nyei, mbuo gaanv jienv mbuox. Mbuo mv dungx zuov jienv taux, o, nyei qiex aav lamh dangx aqv, nqa'haav laai mbuo se daaih mbuox mienh mv zeiz orqc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hnamv mbuo fu'jueiv mbuox ndaangc aqv. Mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo liuc leiz mbuo domh mienh zoux ndaangc aqv. Naaiv jienv nyei orqc. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh nzuonx seix mbuo se daaih daix ngongh, mv baac zorqv mbuo oix nyanc orv mbuo ziangh seix zoux duqv nyei. Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc hnangv naaiv, zaih daaih nziouv zanc mbuo zuqc daic nyei. Nor ndaangc mbuo hnangv nor orqc, ndaangc mbuo tauv nqa'haav laai diemv qiex, ih zanc jiez gorn ziangh caux zoux hnangv mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi. Maaih mienh mbuo butv baengc nor gorngv, o, deix baav mbuo haih benx mbuo nqa'haav laai hnoi orqc. Naaiv mv zeiz gorngv butv baengc mienh hnangv. Ziangh jienv nyei mienh, mouz laanh mienh yiem naaiv mienh, mouz laanh mienh ziangh fai daic naaic, nqaeqv yietc diemv qiex hnangv. Ging-Sou gorngv mbuo nyei maengc hnangv mouc nor, mbuo nyei maengc hnangv da'sioux nor, mbuo nyei maengc hnangv biangh nor. Maaih leiz gorngv siepv gorngv mv fungc aqv. Naaiv mbuo buatc yie gorngv mbuox mbuo, mbuo jangx duqv nyei janx-doic Mike wuov dauh janx nyei saah. Ninh orqc, ninh jiex daaih norm Sunday naaiv, ninh die daaih jiu-baang, daaih buoqc zaangc jiu-baang nor, ninh mbuo jiu-baang haaix dauh caux ninh nanv buoz. Liemh Monday buatc ninh fiev fienx daaih mbuox yie mbuo gorngv, o, yie die mv longx yiem ndie-sai biauv ih hnoi, mv baac ninh nyei wuov baengc faaux ninh nziaamv mingh. Naaic Tuesday wuov ndorm yie gapv zunv daaih daux gaux nor, haiz heuc daaih ninh gorngv, o, mbuox dangh mbuo, nyei die daic mi'aqv. Wuov deix mienh zueiz jienv wuov deix mienh ninh mbuo mv haih sienx orqc, ninh mbuo gengh hnamv zaaic, ninh mbuo hiuv duqv ninh daic, ninh mbuo sienx gorngv ninh daic lorqc. Mv baac ninh mbuo hnamv zaaic gorngv Sunday caux jienv ninh mbuo nanv buoz buatc ndongc deix deix, ninh gorngv, yeah, Sunday yie kotv nanv liuz ninh buoz, kotv caux ninh gorngv liuz waac hnangv. Monday gorngv mv longx nor, Tuesday gorngv daic mi'aqv. Ih zanc ziang kotv liuc leiz jienv. Yie gorngv nyei leiz naaic mbuo mv maaih haaix dauh gorngv, ninh se gorngv ninh gengh maaih haaix nyungc baengc daaih gorngv, o, maaih haaix nyungc baengc daaih jienv ninh maengc orqc, ninh gox daaih hnangv. Ninh gox daaih ninh corc ndaangc nor buoqc zaangc ninh corc mbuox yie gorngv, nyei die gox aqv, yie mv bun ninh niouv cie. Buatc ninh niouv jienv ganh norm cie daaih, yie gorngv, o, meih duqv siang-cie? Ninh gorngv, mv zeiz oc, naaiv nyei die cie, nyei die gox haic liuz yie bienh ninh daaih caux yie mbuo yiem. Ninh gox mv bun ninh niouv cie, ninh mingh haaix ndau yie tor ninh mingh duqv mi'aqv. Ninh gox haic mv bun ninh niouv nor. Ndaangc norm buoqc zaangc ninh corc hnangv nor gorngv mbuox yie orqc. Liuz, jiex daaih norm buoqc zaangc liuz hnangv, hnangv nor gorngv ninh die hnangv nor longx liuz hnangv, nqaeqv yietc hnoi liuz gorngv daic mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz oc, mbuo zuqc longc dongh zengc njiec mbuo maaih nyei, lorz jauv daaih weic haaix nyungc oc, ndaangc mbuo guei seix, mbuox mienh jangx jienv. Bide gorngv jangx deix sic. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 17 yiemc taux 18 gorngv, Zaangc Diex Tin-Hungh taaih ninh, bun ninh maaih njang-laangc wuov dauh, maaih qiex yiem njang-laangc haic nyei Tin-Hungh daaih gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn hnamv, yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Yie mbuo caux ninh yiem wuov norm cing-nzengc nyei mbong nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac duqv haiz naaiv deix qiex yiem tin-dorngh daaih. Bide ninh gorngv ninh hiuv duqv ninh mv lauh nzuonx seix aqv. Bide ninh jangx taux jiex daaih ninh buatc Yesu tiuv nzengc. Ninh duqv seix deix mueix nyei aqv. Ninh yiem baamh gen duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Ninh buatc Yesu tiuv nzengc maaih ninh tin-dorngh nyei njang-laangc. Yiem Maako Sou da'juov zaang da'nyeic yiemc mingh taux da'feix yiemc ninh gorngv, nqa'haav juqv hnoi, Yesu dorh jienv Bide, Yaakopv caux Yo^han faaux norm mbong hlang nyei lengc nyei dorngx. Sai-gorx mbuo mangc jienv wuov zanc, buatc Yesu tiuv nzengc mi'aqv. Ninh nyei lui-houx mbopv baeqc nyei. Zaengc-zaengh wuov, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh haih nzox duqv ninh nyei lui-houx ndongc naaiv baeqc. Wuov deix buo dauh sai-gorx aengx buatc E^li^yaa caux Mose hinc cuotv yiem wuov caux Yesu gorngv waac. Zorqv mbuo doqc Lugaa Sou da'juov zaang 28 yiemc taux 36 yiemc gorngv fih hnangv nyei. Bide ninh jangx taux naaic. Ninh jangx taux dongh ninh buatc, ninh duqv buatc taux Yesu goiv yienc. Naaiv nor bun gong-zoh mbuo, naaiv bun gong-zoh mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix, weic bun ninh mbuo duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Hnangv Matv^tai Sou 16 zaang, mbuo buatc taux mengh nyei. Bide oc, Yaakopv caux Yo^han, ninh gorngv, Yie mbuo mv deix buo dauh duqv buatc. Ninh mbuo caux Ziouv yiem mv norm mbong oc, ninh mbuo mv daan buatc Yesu nyei njang-laangc, ninh mbuo haiz Zaangc Diex gorngv nyei waac, Zaangc Diex nyei qiex. Ninh mbuo mv haih la'kuqv. Naaiv ninh mbuo duqv seix jiex nyungc baav yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv seix jiex tin-dorngh nyei mueix, mbuo mv haih la'kuqv yiem mbuo nyei maengc. Bide ninh mv haih la'kuqv, ninh haih saauv ziex nyungc nyei oc. Yie mingh mbatc mbiauz ziangh muonz mv duqv, mv baac Ziouv gorngv mbuox yie heuc bungx mungz njiec. Ninh haih gorngv taux naaic. Ninh haih gorngv, Yie mbuo yiem jienv nzangv, nzauh jienv nzangv ndortv yie mbuo daic, mv baac buatc Ziouv yangh jienv jauv daaih heuc yie yangh cuotv nzangv mingh yangh wuom. Ninh haih gorngv ziex nyungc dongh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh haih gorngv, Yie pitv wuov dauh mienh m'normh ndutv mingh, Ziouv zorqv ninh m'normh an nzuonx mingh. Ninh haih gorngv ziex nyungc dongh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei, mv baac ninh ginv nzunc gorngv taux bun mbuo mangc taux. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaic, ninh buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc Yesu nyei njang-laangc, yaac haiz taux Zaangc Diex nyei qiex. Ninh gorngv Bide, Yaakopv caux jienv Yo^han hnangv nor buatc. Ninh gorngv ninh mbuo mv haih la'kuqv. Bide oix zipv ninh nyei fienx nyei mienh mangc taux Yesu aengx daaih nyei da'nyeic wuov nzunc nyei njang-laangc liemh mv duqv la'kuqv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic naaiv, mv gunv maaih haaix nyungc taaih nduov zuqc mbuo, mbuo zuqc mangc taux Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc njang-laangc, liemh bun mbuo mv duqv la'kuqv naaic, liemh bun mbuo ih zanc ziangh weic Tin-Hungh hnangv ninh buatc Yesu njang-laangc nor. Mbuo buatc Yesu daic ding m'nqorngv yiem gu'nguaaic, ninh gorngv, ninh mbuo fiev daaih, ninh gorngv ninh nyei maengc, ninh gorngv, Yie mv puix duqv, yie zuqc ding da'gangx. Yiem naaiv mbuo Bide ninh hnangv nor gorngv, Bide ganh gorngv yiem naaiv Gong-Zoh sou da'nyeic zaang 32 mingh taux 33 gorngv, Dongh naaiv dauh Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Yie mbuo yietc zungv hiuv duqv ninh za'gengh nangh daaih weic naaiv deix sic zoux zorng-zengx. Ninh mbuo zoux zorng-zengx oc. Tin-Hungh dorh Yesu faaux mingh yiem ninh nyei mbiaauc maengx, yaac ei ninh laengz nyei waac ceix Singx Lingh bun Yesu. Yesu ziouc dox Singx Lingh njiec bun yie mbuo, se dongh ih zanc meih mbuo buatc caux naaiv haiz nyei waac, fai mbuo haiz nyei. Mbuo jangx duqv oc, dongh Pentecost wuov hnoi wuov, mienh buatc wuov, mbuo buatc Bide nyei maengc goiv yienc nzengc. Ndaangc Yesu oc, ninh mbuo zorqv Yesu, ninh gorngv, Yie mv hiuv duqv ninh, yie mv hiuv duqv ninh, yie mv hiuv duqv ninh. Liuz nqa'haav mbuo buatc oc, dongh Yesu gorngv heuc ninh, Uix nyei ba'gi yungh, uix nyei ba'gi yungh, uix nyei ba'gi yungh. Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Liuz mbuo buatc oc, da'yietv jiex nzunc oc, mienh gorngv mbuo naaic naaiv nziouv naaic mbuo mv nzang nzengc fai mbuo nquin nzengc fai, ninh douc kuv fienx. Ninh porv mengh Ging-Sou yiem naaiv Gong-Zoh sou. Ninh gorngv taux Yesu se dongh haaix dauh, mbuo buatc taux ninh nyei maengc, buatc taux ninh nyei maengc goiv yienc nzengc weic zuqc ninh hiuv dingc. Zaangc Diex gorngv, naaiv se yie Dorn hnamv, yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh taux Tin-Hungh a'hneiv. Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax biux mengh ninh zuqc siouc kouv ndaangc ninh duqv njang-laangc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor, yiem mbuo maengc nzunc baav mbuo zuqc siouc kouv nyei ndaangc mbuo duqv zipv njang-laangc yiem tin-dorngh. Bide ninh mv haih la'kuqv ninh haiz nyei. Ninh haiz mv deix qiex yiem tin-dorngh daaih, ninh haiz Zaangc Diex nyei qiex. Ninh buatc Yesu Giduc nyei njang-laangc, ninh yaac haiz Zaangc Diex nyei qiex. Ninh camv ninh mv gorngv taux yie gorngv ninh buatc nyei orqc, mv baac ninh gorngv yie mbuo haiz nyei, yie mbuo haiz nyei. Mbuo hnoi-hnoi haih haiz Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei qiex, tong Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo mbuoqc horngh nyei fai orqc? Bide ninh mbuoqc horngh gorx ninh haiz Zaangc Diex nyei qiex. Mbuo mienh mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maaih mienh hnangv nor baaux nzung nyei orqc, mv baac ninh mbuo baaux nyei mv baac zien-zien ninh mv haiz orqc. Ninh mbuo mv doqc Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv haiz Ziouv nyei qiex. Hnangv naaic mbuo zuqc hnoi-hnoi haiz Ziouv nyei qiex. Mbuo haiz Ziouv nyei qiex, mbuo muangx Ging-Sou, mbuo muangx mienh doqc Ging-Sou, maaih mienh njaaux Ging-Sou, mbuo ganh muangx mienh doqc nyei, mbuo ganh muangx mienh njaaux nyei, mbuo mbuoqc horngh nyei fai mbuo haiz taux Ging-Sou naaic? Hnangv Bide nor nyei fai orqc, mbuoqc horngh gorngv ninh duqv haiz qiex, Zaangc Diex nyei qiex. Ninh ziouc gorngv, Naaiv nyei Dorn hnamv, yie hnamv haic ninh. Bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo doqc gorngv naaic, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Naaiv se doz benx dauh baamh mienh aqv. Ndongc naaiv hnangv orqc. Mv baac ninh zungv mbuoqc horngh gorngv mv fungc aqv. Mbuo mbuoqc horngh Tin-Hungh nyei waac nyei fai orqc? Mbuo mienh fiev nzung daaih, mbuoqc horngh Ziouv nyei waac orqc. Ziouv nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Mv baac maaih deix mienh nor, ninh mbuo mv gengh mbuoqc horngh, ninh mbuo baaux hnangv nor gorngv hnangv. Fai gorngv nzunc nzunc mbuo koi Ging-Sou daaih doqc naaic, mbuo haih gengh mbuoqc horngh gorx, mbuo haiz Tin-Hungh nyei qiex. Mbuo oix haiz sekv nyei orqc, haiz faix nor mbuo doqc yiem hnyouv duqv mi'aqv. Mv baac mbuo oix haiz Tin-Hungh nyei qiex mbui nyei nor, mbuo doqc cuotv daaih mbui nyei. Mbuo oix haiz Tin-Hungh nyei qiex mbui nyei, mbuo bungx mienh daaih doqc haiz mbui nyei. Oix gauh mbui deix, bungx gauh mbui deix, se gorngv mbui norm mv haiz laic nyei mienh. Naaiv jiex nyei mbuo mangc taux da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 19 gorngv, Weic naaiv yie mbuo gauh hiuv dingc. Ninh buatc liuz, ninh haiz liuz, ninh hiuv duqv dingc. Douc waac mienh douc daaih nyei waac gengh zien nyei. Yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh mbuo gan jienv Yesu mingh buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv baac buatc Yesu njang-laangc goiv yienc nzengc, ninh mbuo hiuv duqv dingc. Douc waac mienh douc nyei se zien. Meih mbuo longc hnyouv hnamv taux naaiv deix jauv se longx aqv. Oix zuqc jangx taux Yesu nyei waac, jangx taux Yesu zoux nyei gong, weic zuqc se hnangv naaiv norm, hnangv norm dang ziux jienv hmuangx nyei dorngx taux lungh mbiouz njang taaih baeqc fing cuotv daaih ziux jienv meih mbuo nyei hnyouv. Bide ninh mv haih la'kuqv ninh buatc jiex nyei, ninh haiz jiex nyei, weic ninh duqv buatc Yesu nyei njang-laangc yaac duqv haiz Zaangc Diex nyei qiex gorngv taux Yesu Giduc. Ninh hiuv dingc dongh douc waac mienh douc nyei waac gengh zien. Cuotv liuz mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv dingc Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac zien, Tin-Hungh nyei waac maaih hatc maaz. Maaih camv nyei orqc, ninh mv buatc taux naaic. Bide ninh longc waac beiv gorngv taux orqc, waac beiv gorngv taux gorngv mbuo zuiz-mienh aah, yiem hmuangx. Mbuo zuiz-mienh aah, yiem hmuangx. Mbuo qiemx zuqc Yesu zoux dang, zoux njang. Yesu ninh zoux njang ziux hmuangx nyei dorngx, hnangv lungh ndorm mba'hnoi njang orqc, taaih baeqc fing ziux njang bun mbuo mangc duqv buatc. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo jiez sin nziouv nyei mienh fai mv nziouv, mv douc hnoi mbuo jiez sin nziouv daaih naaic zungv corc hmuangx nyei. Mv baac zorngv mbuo jiez sin mingh saau lomc fai jiez sin mingh buonv orv, mingh mbatc mbiauz, mingh yangh jauv fai mingh sorngx qaqv fai orqc, mv baac mbuo yangh jienv jauv mbuo buatc lungh ndorm zanc lungh aav lamh njang aqv, buatc mbuo mv hnoi mv gaengh cuotv, mv baac mbuo mangc wuov huaav gorqv mbuo buatc njang dien aqv. Mbuo buatc mbiauz mbiauz njang mangc duqv buatc jauv aqv. Ninh gorngv Yesu ninh zoux dang bun mbuo. Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, bun mbuo, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux njang bun mienh haih mangc duqv buatc hmuangx. Naaiv jienv nyei mbuo buatc Yesu heuc sienx nyei mienh ziux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Lungh ndiev jaa hmuangx jienv mingh, Ziouv nyei njang horpc zuqc jaa ziux gauh njang. Lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc longx jienv mingh orqc. Ndie-sai nyei jauv longx jienv mingh, jiu tong nyei jaa-sic longx jienv mingh, bieqc cie-ndaix, bieqc cie-ndau, maaih ziex nyungc longx jienv mingh. Haaix nyungc longx jienv mingh nyei? Lungh ndiev maaih ziex nyungc longx jienv mingh nyei. Mv baac orqc, ndie-sai jauv, jiu tong nyei jauv, jaa-sic jauv, mingh mingh daaih daaih lorz nyanc, zoux nyanc, zuangx nyei jauv, haaix nyungc gauh mbienc jienv mingh, gauh sung jienv mingh. Mv baac yietc nyungc, mv baac baamh mienh nyei hnyouv jaa waaic jienv mingh. jaa waaic jienv mingh, jaa hmuangx jienv mingh. Cuotv liuz ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang ziux taux ninh mbuo nyei maengc. Hmuangx nyei lungh ndiev qiemx zuqc Ziouv nyei waac, qiemx zuqc Yesu nyei waac. Hnangv Matv^taai Sou 4 zaang 6 yiemc nor ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem hmuangx gu'nyuoz nyei baeqc fingx zungv duqv buatc domh njang. Yiem zuqc daic nyei dongh linh gu'nyuoz wuov deix maaih njang cuotv daaih ziux jienv ninh mbuo. Yesu doz benx dauh baamh mienh hnangv naaiv nor zoux. Yiem hmuangx nyei mienh duqv buatc njang. Hnangv mbuo baaux nzung nor, yiem hmuangx nyei mienh duqv buatc njang, m'zing maengh nyei mienh mangc duqv buatc, zaux mbai nyei mienh haih yangh jauv. Weic zuqc Yesu zoux nyei gong, maaih deix mbuo nyei m'zing mv maengh, mbuo zaux mv mbai, mv baac mbuo nyei lingh wuonh. Bide ninh hnangv nor gorngv oc. Bide ninh gorngv ninh zieqv duqv ninh aav lamh nzuonx seix aqv. Ninh aav lamh nzuonx seix aqv. Ninh aav lamh zuqc daic aqv. Maaih njaaux jaav leiz nyei mienh haih nduov sienx Yesu nyei mienh. Yesu ganh donv oc. Yesu gorngv jienv oix zuqc mbungh jienv njaaux jaav leiz nyei mienh. Baulo yaac donv, Yu^ndaa yaac donv jienv. Bide ninh hiuv duqv oc, sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Yesu se zoux njang, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac maaih camv nyei ninh mbuo yaac haih zuqc nduov. Maaih camv nyei oc, mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih, zuov jienv oc nyei ziangh hoc, maaih camv nyei haih zuqc nduov yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zuqc sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc sienx taux daauh, sienx taux mueiz. Yiem naaiv Ging-Sou zorqv mbuo hoqc taux Ging-Sou nzunc baav naaic, mv daan gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mv baac mbuo gengh hoqc Ging-Sou nor, mbuo gorngv mv nzunc oc, hnangv norm dorngx gorngv taux haaix dauh mienh sienx wuonv taux daauh taux mueiz oc, yiem ninh mbuo maengc yie ciou jienv fiev jienv ninh mbuox. Hnangv nor mbuo doqc yietc buonv Ging-Sou nor, mbuo haaix dauh sienx taux daauh taux mueiz, sienx longx wuov deix oc, hnangv Yosepv, hnangv Baulo mbuo, mbuo buatc taux deix naaic mbuo fiev jienv ninh mbuo mbuox njiec daaih. Mv baac haaix dauh sienx taux ndaamv-jauv ndaamv-jung wuov deix oc, mbuo fiev ninh mbuo ganh norm dorngx. Mbuo haih hnangv nor zaah nzunc. Zorqv mbuo hoqc taux sienx wuonv nyei mienh, maaih ziex setv ziex nzangh mbuo haih hoqc taux Ging-Sou jauv nyei. Mbuo hnangv nor hoqc nyei. Weic naaiv yiem 20 yiemc taux 21 gorngv, da'yietv longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv, maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih fai fiev deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei hnyouv douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. 20 yiemc taux 21 yiemc ninh gorngv, naaiv deix i yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv nor maaih i yiemc Ging-Sou. Mv deix mv yiemc Ging-Sou aengx maaih yiemc yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou 3 zaang 14 yiemc taux 17 yiemc. Maaih i yiemc Ging-Sou biux mengh gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mienh fiev ninh nyei waac Ging-Sou. Tin-Hungh dorh mienh fiev, naaiv mv zeiz gorngv porv, mv baac naaiv dorh mienh fiev eix leiz hnangv nor. Ging-Sou se mv zeiz baamh mienh nyei za'eix hnamv cuotv daaih, fiev daaih oc. Maaih mienh zorqv gorngv naaic mienh goiv fiev daaih hnangv lorqc. Mbuo buatc oc, 40 lengh laanh mienh yiem 1500 hnyangx nyei ziangh hoc fiev daaih zorqv mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou naaic doix-diuc nyei. Naaic mv maaih haaix dauh, i dauh mienh zungv haih doix-diuc doic. Mv baac weic zuqc Singx Lingh dorh ninh mbuo, mv gunv gorngv ndongc naaiv lauh, mienh ndongc naaiv camv, maaih ziex setv ziex nzangh, maaih zoux ndeic nyei mienh, maaih lorz mbiauz nyei mienh, maaih kauv hoqc nyei mienh, juangc jienv fiev oc. Tin-Hungh dorh ninh mbuo fiev daaih. Njaaux jaav leiz nyei mienh longc ninh mbuo ganh nyei cong-mengh, ninh mbuo aaux Ziouv nyei waac, pienx Ziouv nyei waac. Mv baac Ging-Sou naaic, baamh mienh, mv zeiz baamh mienh za'eix cuotv daaih fai gorngv mienh ganh haih fiev daaih. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo, Janx-Gikc waac naaic maaih eix leiz gorngv hnangv nziaaux dorh koiv yiem nzangv nor. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv, mv baac naaic Janx-Gikc waac yiem naaic daaih hnangv nor, Tin-Hungh dorh ninh mbuo fiev oc. Naaic eix leiz hnangv nziaaux yiem wuov koiv, zinh ndaangc loz-hnoi nyei nzangv yiem wuov koiv naaic mbuo buatc oc, ninh mv zeiz longc dienx, mv baac ninh mbuo longc ndie oc. Ninh nor ninh mbuo waan ndie daaih dangv jienv koiv buonc mingh. Ninh nor koiv oc, mbuo buatc niouv nzangv nyei mienh ninh mbuo niouv daaih, ninh mbuo waan daaih, ninh dangv jienv nziaaux, nziaaux dorh ninh mbuo mingh. Tin-Hungh yaac hnangv nor. Mv laanh mienh naaiv ninh mbuo bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, dorh jienv ninh mbuo. Mv baac Singx Lingh longc ninh mbuo nyei buoz, longc ninh mbuo hnamv cuotv nyei waac, ninh mbuo nyei, Janx nyei waac gorngv vocabulary, ninh mbuo nyei cong-mengh nyei jauv oc, Tin-Hungh longc ninh mbuo fiev daaih. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih deix buatc ndo gorx, fiev daaih ndo nyei, maaih deix fiev daaih buatc liangv nyei. Weic zuqc se gorngv meih zorqv mbiauz nyei mienh oc, meih nyei waac naaic liangv nyei. Mv baac meih zoux Faa^li^si nyei mienh naaic, meih nyei waac naaic ndo nyei. Fiev Ging-Sou daaih hnangv, Tin-Hungh hnangv naaiv longc ninh mbuo fiev daaih hnangv nor. Weic naaiv Baulo oc mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang nyei mienh, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc. Mv zeiz gorngv, o, mienh gorngv mbuo buatc taux njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo longc ninh mbuo ganh cong-mengh, longc ninh mbuo ganh za'eix, mv baac ninh mbuo camv nyei ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo naaic maaih Singx Lingh nyei. Nzengc-nzengc naaic hnangv nor. Ninh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh nyei, fai gorngv Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei, ninh mbuo hiuv Ging-Sou nyei. Ging-Sou oix mbuo longc Ging-Sou porv Ging-Sou oc. Ging-Sou oix mbuo longc Ging-Sou porv Ging-Sou, mv zeiz ganh hnamv cuotv nyei eix leiz. Oix mbuo bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, oix mbuo zieqv duqv yaac mbuoqc Ging-Sou nyei waac nyei hatc maaz. Ging-Sou nyei waac nyei hatc maaz jienv se oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor laauc yaangh oc. Ninh ganh tong taux ninh waac Ging-Sou. Naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaic Tin-Hungh ninh laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv taux ninh, tong taux ninh waac Ging-Sou. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic douc douc maaih lamh longc bun taux mbuo. Baulo mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mienh, mbuo zuqc seix mangc nzengc nyungc-nyungc. Seix mangc nzengc nyungc-nyungc oc. Mienh gorngv naaic, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 21 yiemc, mv zeiz gorngv maaih dauh mienh gorngv ninh njaaux Ging-Sou, mv gunv gorngv yiem jaa-sic fai yiem jiu-baang fai, ninh gorngv ninh njaaux Ging-Sou, mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax ninh njaaux Ging-Sou doix-diuc Ging-Sou nyei fai, ninh porv naaic ninh ei jienv Ging-Sou porv nyei fai, ninh buatc Singx Lingh zoux gong ninh ziangh nyei maengc doix-diuc ninh gorngv nyei fai. Mbuo zuqc zaah nzengc mv deix oc. Yiem ninh njaaux nyei waac naaic, mv daan naaiv hnangv, mbuo buatc Yo^han ninh gorngv duqv mengh gorqv, weic zuqc jaav njaaux leiz mienh naaic, weic zuqc njaaux jaav leiz mienh naaic maaih camv nyei ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo naaic maaih Singx Lingh fai gorngv ninh mbuo corc hiuv duqv lengc jeiv nyei, Tin-Hungh lengc jeiv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv Ging-Sou mienh naaic, mv maaih lengc jeiv mi'aqv. Haaix nyungc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo naaic, ninh gorngv ziangx yiem Ging-Sou mi'aqv, mbuo mv haih jaa yaac mv haih zorqv cuotv mi'aqv. Weic naaiv Yo^han hnangv naaiv gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai mv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv nyei cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih wuov dauh mienv nyei. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih yiem jienv baamh gen aqv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc. Mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Hnangv nor, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh mv baac mv duqv goiv sienx, oix zuqc seix mangc gaax. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv dingc oc. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo nyiemc Yesu. Ninh mbuo nyiemc Yesu, maaih leiz gorngv ninh mbuo mbuoqc Yesu. Ninh mbuo ziangh nyei maengc naaic doix-diuc Ging-Sou, ninh mbuo mbuoqc Yesu nyei waac. Meih mv haih gorngv meih sienx Yesu liuz meih zoux sic doix-dekc Yesu nyei waac nyei aqv. Meih mv haih gorngv Yesu gorngv zoux nyungc zuiz ndortv deic nyuoqc nyei zuiz, meih mv haih gorngv meih zoux nyungc zuiz liuz meih gorngv meih mingh tin-dorngh naaic, mv haih oc. Liuz meih gorngv meih douc Tin-Hungh waac, meih sienx Yesu mienh, mv haih nyei aqv. Hnangv nor, meih haih gorngv hnangv nor nyei, mv baac naaic doix-dekc Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Weic naaiv oc, ninh gorngv mbuox mbuo jienv jiex naaic hnangv nor, mbuox mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei hnangv nor, mbuo haih zieqv duqv njaaux jaav leiz nyei mienh, weic mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac, mbuo ei Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien, mbuo fungc haih zieqv duqv jaav nyei? Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo aav lamh jiex, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo aav lamh daic aqv, jienv nyei bun mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo mbuox dongh mbuo nyei hnamv nyei mienh, jienv bun mbuo nyei mienh, mbuox ninh mbuo jangx jienv Ziouv nyei sic. Mv deix jauv nor, mbuo mienh waac gorngv jangx jienv Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv zoux nyei gong. Se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc taux yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc maaih Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, mbuo nzuonx seix mbuo yaac mv zuqc nzauh taux ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh haih dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo sienx Yesu mienh nor, weic zoux haaix nyungc mbuo zoux haaix nyungc njaaux ninh mbuo jangx jienv Tin-Hungh waac, jangx jienv Yesu zoux gong, weic bun ninh mbuo haih zoux kuv sic. Haih zoux kuv sic hnangv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 16 yiemc taux 17 yiemc gorngv nor, hnangv nziaaux dorh nzangv. Hnangv nziaaux dorh nzangv yiem wuov koiv, Tin-Hungh dorh mienh fiev ninh nyei waac bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh zoux nyei gong, weic Tin-Hungh oix mbuo jangx jienv ninh nyei waac. Ninh nyei waac dorh mbuo, goux mbuo, bun mbuo haih bungx hnyouv ninh nyei waac. Mv daan hnangv, bun ninh nyei waac zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh, hiuv ninh nyei za'eix yiem ninh nyei waac. Mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac. Mbuo mv haih sienx ninh se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac. Yie hiuv duqv lorqc, mbuo Iu-Mienh mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo zungv mv hiuv duqv yietc nyungc, mv baac mbuo sienx nyei. Ei Ging-Sou naaic gengh mv haih hnangv nor. Meih mv hiuv duqv naaic meih mv haih sienx oc. Zoqc zoqc meih zuqc hiuv duqv kuv fienx. Liuz se haih sienx Yesu Giduc. Sienx liuz Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv mbuo zuqc hlo hnangv nor, oix zuqc hlo yiem sienx fim, oix zuqc hlo. Ninh gorngv hnangv coqv cuotv seix nyei gu'nguaaz hopv nyorx, benx domh mienh daaih mbuo zuqc nyanc orv, nyanc yungz lingh wuonh nyei nyorx, hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih mbuo muangx mienh doqc, muangx mienh njaaux mbuo, mbuo sienx lauh deix mbuo ganh doqc, mbuo ganh hoqc, mbuo ganh zaah, mbuo ganh corngh, mbuo bun Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Ninh gorngv jienv oc, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Yesu gorngv oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo. Mv zeiz samx mangc ninh mbuo njaaux nyei, samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic. Ndiangx njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv, mbuo longx njimv maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc taux 18 yiemc. Mbuo mangc taux Bide Sou oc, da'2 zaang nor, ninh gorngv taux mv deix jaav douc waac mienh, jaav njaaux leiz nyei mienh aqv. Mv baac yiem naaiv ninh gorngv jienv oc, ndaangc yie oix daic, yie oix mbuo jangx jienv, jangx jienv Ziouv nyei waac. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo mbungh jienv. Yesu yaac gorngv yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 24 mingh taux 26, yie gorngv mangc gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang hnangv naaiv. Ninh gorngv hnangv naaiv, hnangv naaic haaix nyungc oc? Hnangv naaiv haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, haiz liuz Yesu gorngv nyei waac, haiz liuz Ging-Sou nyei waac, yaac ei jienv zoux, se hnangv dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie mv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Mv dauh mienh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux buonc, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang. Mbuo buatc mv zeiz gorngv meih mbuo sienx Yesu, mv baac dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo ei jienv zoux nyei fai? Fai mbuo haiz Tin-Hungh waac mbuo mv ei jienv zoux? Mv baac dongh mbuo buangh zuqc sic aqv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc hnangv nor aqv. Maaih cong-mengh mbuo ceix mbuo biauv naaic, mv zeiz gorngv gengh zien biauv. Biauv naaic gorngv taux mbuo nyei maengc. Mbuo ceix mbuo nyei maengc, mbuo liepc mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei waac nor, maaih haaix nyungc sic daaih, maaih wuom hlo nziaaux buonc daaih borngz haaix nyungc baac biauv ninh mv mbaang, weic zuqc mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu nyei waac, ceix yiem Yesu, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv oc, mv norm la'bieiv. Mv baac se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac mv baac mbuo mv ei jienv zoux nor, duih domh mbiungc wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux, mbuo nyei biauv lomh-lomh nyei mbaang oc, mbuo nyei maengc hnangv nor mbaang, maiv dorngx kaux. Yesu mienh, mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh, ceix mbuo nyei maengc yiem wuonv nyei gorn-ndoqv Yesu. Mv gunv maaih sic, maaih njaaux jaav leiz nyei mienh, mbuo nyei maengc haih wuonv. Mbuo nyei maengc mv zuqc nduov, mv zuqc yuoqc. Bide ninh oix sienx Yesu nyei mienh doix-doix mienh nyie daaih. Ninh gorngv, yie oix mbuo jangx naaic hnangv nor. Njormh nyei mienh mv haih jangx, nyie nyei mienh se haih jangx. Ninh gorngv, yie oix nqamv meih mbuo nyie daaih. Yie oix fongv mbuo nyie daaih. Yie oix heng nyei maan oc, maaih jiex setv nyei. Maaih deix mienh gengh njormh duqv ndo gorx, mbuo nanv jienv nqamv ninh zungv haiz. Mv baac maaih deix mienh mbuo njormh mv haiz ndo, heng yietv muoqv zuqc ninh mbuo hnangv, blorqv daaih hnangv ninh mbuo nyie daaih. Sienx Yesu mienh maaih ziex setv ziex nzangh nyei. Ninh mbuo maaih ziex setv ziex nzangh yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo hnangv nor nqamv ninh mbuo nyie, hnangv nor heuc ninh mbuo nyie. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hmuangv doic, mbuo haih nziaauc doic, mbuo faix fim nyei hnangv nor nqamv, hnangv nor heuc ninh mbuo nyie. Maaih deix mbuo zuqc gengh longc qaqv nqamv nyei, maaih deix heng heng nyei nqamv ninh mbuo haih nyie nyei. Bun ninh mbuo nyie daaih, bun ninh mbuo mbungh jienv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mienv nyei hungh, Saadaan, hnangv sienh nor zanc-zanc lorz qangx ngaatc ninh mbuo. Mienv nyei hungh, Saadaan, hnangv naang nor zanc-zanc lorz qangx nduov ninh mbuo. Mienv nyei hungh longc mienh nduov mienh. Kungx hiuv hnangv mv ei jienv zoux, haih zuqc nduov hnangv Aa^ndam caux Haawaa nor. Ninh mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx nyanc mv zungh biouv, nyanc nor daic, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac mienv daaih nduov gorngv nyanc mv daic lorqc, weic zuqc mbuo nyanc liuz nor mbuo hnangv Tin-Hungh nor, bun mbuo oix hnangv nor. Ninh mbuo zuqc nduov oc, ninh mbuo nyanc ninh mbuo gengh zuqc daic. Naaiv mbuo buatc taux njormh nyei jiu-baang. Njormh nyei jiu-baang mienh hungh hec nyei bun mienv nyei hungh nduov ninh mbuo. Mbuo njormh jienv oc, mbuo mv nzang mv nziepv nyei mienh nor, mienh gorngv deix nyungc mbuo daaih aeqv, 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 aeqv duqv lorqc. Mienh njormh nyei ziangh hoc, Ging-Sou ninh gorngv mienh njormh nyei ziangh hoc haaz nyim nyei waac-beiv oc, mienv longc qangx haaz hieh nyim. Matv^taai Sou 13 zaang 24 yiemc. Mbuo buatc mienh haaz zien nyim cuotv liuz, dongh mienh bueix njormh nyei ziangh hoc, mienh oc, mienv mingh haaz hieh nyim zorpc jienv wuov deix zien mbiauh. Naaiv mv zeiz za'bouc oc. Gorngv mbuox mbuo naaic, dongh mbuo njormh nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo gengh zuqc faix fim goux jienv mbuo nyei hnamv nyei jauv. Mv zeiz nor mbuo ziangh hnoi hnamv jauv mv doix diuc Tin-Hungh nyei waac, mbuo bueix njormh dangh mbuo mbeix buatc taux naaic aqv. Nyie daaih mbungh jienv, ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi, hnangv guai nyei m'sieqv dorn oc. Dorh jienv dang, dorh jienv youh. Dang se mbuo buatc taux hnangv nor, youh se hnangv nor, yietc zungv bun fangx mbuo mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc. Liuz Yesu haaix zanc daaih, mbuo mbenc ziangx. Mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc mbuo mbenc ziangx. Mbuo mbenc jienv, mbuo mbungh jienv nor, mbuo buangh zuqc sic ganh nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc. Zorngv mbuo hiuv duqv zien leiz naaic, aqc duqv bun njaaux jaav nyei oc. O, naaic doix-dekc Ging-Sou mi'aqv. Naaic mv doix-diuc Ging-Sou, naaic mv zeiz Ging-Sou. Hungh hec gorngv bun mbuo ginv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv zien leiz nor, maaih nyungc mienh sing daaih, maaih nyungc mienh douc daaih oc. Ih zanc maaih jaa-sic, yie gorngv mbuox mbuo ni oc, lungh ndiev maaih jaa-sic daaih mbienc gorngv bun mbuo. Mv baac jaa-sic bun mienh haih zoux waaic gauh hungh hec jiex. Bun mienh haih gorngv waac-huv siepv jiex, bun mienh haih gorngv ziex nyungc nduov mienh siepv jiex jaa-sic. Mv baac haih longc duqv horpc jaa-sic nyei mienh haih longc daaih weic kuv fienx, mv haih longc jaa-sic mv haih benx waaic nyei sic nyei. Mbuo nzuonx seix, mbuo lamh nzuonx seix nor mbuo hnangv nor oc. Mbuo mbenc jienv mbuo maengc fai oc, mbuo maaih deix mbuo mv gorngv, mbuo mv haih gorngv waac nor mbuo fiev jienv deix. Yie nzuonx seix yie oix nyei hmuangv doic doqc naaiv nor mbuo fiev jienv oc. Yie maaih buonv sou yie fiev jienv naaic nyei. Yie mbuo hmuangv doic oc, yie siou jienv buonv sou. Yie fiev jienv benx yie mbuo douh zong nzengc. Weic zuqc nyei fu'jueiv naaic mv hiuv duqv ninh mbuo ong-taaix haaix dauh haaix dauh dauh oc, buo biei doic ninh mbuo zuqc jangx duqv aqv. Mv baac yie naaic ninh nyei die, yie fiev jienv. Nyei ong nyei mbuox nyungc haaix nor haaix nor, yie haaix ndau haaix nor daic haaix nor haaix nor, yie fiev jienv njiec daaih taux. Liuz yie mbuo maengc yie mbuo haaix nor dorng jaa daaih, liuz nyei m'sieqv dorn nyei hmuangv doic bung, yie haaix bung daaih, yie fiev jienv ninh mbuo gapv daaih liuz hnangv nor, yie mbuo hmuangv doic hnangv nor liuz, haaix nyungc sic cuotv daaih jienv yie mbuo nyei maengc, yie fiev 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 jienv naaic benx yietc buonv sou daaih. Ninh nor se gorngv yie nzuonx seix fai nyei fu'jueiv haih doqc taux naaic, mangc taux naaic, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo lamh nzuonx seix mbuo, mbuo fu'jueiv hiuv haaix nyungc oc? Mbuo oix paaiv haaix nyungc bun ninh mbuo, paaiv haaix nyungc gorngv mbuox ninh mbuo? Bide ninh gorngv, buo nzunc, yie horpc zuqc, yie zanc-zanc, yie oix mbuo jangx mv deix sic, jangx Ziouv nyei waac, jangx Ziouv zoux nyei gong. Ninh hnangv nor jangx taux ninh buatc taux Yesu zoux nyei gong, jangx taux Yesu duqv goiv yienc mbuoqc horngh nyei sic, jangx taux ninh haiz Tin-Hungh nyei qiex, ninh haiz taux Ziouv nyei qiex. Yie gorngv mbuox yie die oc, ninh nzuonx seix jienv jiex ninh bun yie naaic, mv zeiz jaa-dingh jaa-dorngx, mv zeiz nzipc liouh. Mv baac nzuonx seix jienv jiex bun yie naaic, dongh yie faaux mingh souv jienv mienh nza'hmien gorngv taux ninh maengc. Dongh yie gorngv nyei, ninh mbuo zueiz jienv ndiev, ninh hiuv duqv gorngv naaic zien taux ninh maengc nyei, yie mv zeiz gorngv-baeqc nduov mienh gorngv taux ninh maengc. Weic zuqc yie mingh camv norm dorngx camv nyei oc, nqa'haav laai jiex wuov nyungc domh mienh bun fu'jueiv naaic, bun ninh fu'jueiv gorngv-baeqc. Haaix dauh yiem ndiev zueiz jienv hiuv duqv nyei, mv baac ninh mbuo faaux taux jiex gorngv ninh mbuo die ndongc naaiv nongx, ninh mbuo maa ndongc naaiv nongx, mv baac haaix dauh yiem ndiev hiuv duqv mv zeiz hnangv nor, mv baac ninh mbuo gorngv-baeqc. Mv baac gorngv mbuox nyei die oc, dongh nduqc nyungc dongh ninh, yie oix nongc bun ninh taux yie naaic, oix ninh ziangh ninh maengc liuz, yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih liuz, yie taux gorngv yiem ninh gengh zien bun ninh maengc Tin-Hungh liuz, yie buatc ninh maengc hnangv nor, bun yie hnangv nor gorngv zien nyei mbuox mienh, gorngv taux ninh zingh ginx, gorngv taux ninh maengc liuz, naaic benx nyei nzipc liouh dongh naaic aqv. Nyei fu'jueiv yie gorngv mbuox ninh mbuo oc, jaaix jiex bun ninh mbuo naaic, zorqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Liuz nor, mv gunv gorngv yie mingh tin-dorngh ndaangc, nqa'haav ninh mbuo duqv mingh wuov norm dorngx nyei, yie mingh ndaangc zuov jienv ninh mbuo hnangv. Naaic jaaix jiex bun naaic yie, mv zeiz maaih diuh nyungc. Yie mv gorngv taux diuh nyungc nzipc liouh nyei jauv, nduqc nyungc naaic bun ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuox ninh mbuo aengx njaaux taux Tin-Hungh waac bun ninh mbuo yietc doic jiex doic hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Ih hnoi gauh nangv deix a'hnoi. Yie mbuo mv hiuv duqv ih hnoi dongh yie mbuo buangh mv deix mienh, njang hnoi maaih deix zungv duqv buangh. Dieh norm buoqc zaangc zungv maaih deix mv duqv yiem naaiv, mbuo mv hiuv duqv. Kungx Ziouv ganh hiuv hnangv. Mv baac Ziouv bun yie mbuo haih saauv ganh nyei hoic-nyieqc, Hnangv Bide hiuv duqv gorngv Ziouv mbuox ninh, mengh mengh gorngv ninh mv lauh oix zuqc guei seix aqv. Liuz ninh oix sienx Tin-Hungh mienh jangx jienv. Ninh oix naaiv deix mienh jangx jienv, ninh oix naaiv deix mienh jangx jienv. Bun yie mbuo yaac maaih nyungc hnyouv, hiuv duqv yie mbuo nzuonx seix aqv. Yie mbuo oix yie mbuo hmuangv doic jangx Ziouv nyei waac, oix jiu-baang doic jangx jienv Ziouv nyei waac, oix ninh mbuo jangx jienv Ziouv zoux nyei gong, oix bun ninh mbuo jangx taux dongh ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc, jangx taux zingh ginx, jangx taux ninh mbuo zoux nyei zorng-zengx yiem Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex, yie mbuo zeiz nyei, yie mbuo mv maaih haaix dauh duqv buatc Yesu goiv yienc. Yie mbuo mv maaih haaix dauh buatc Yesu yangh wuom. Yie mbuo mv maaih haaix dauh buatc Yesu pitv liuz mienh normh, zorqv normh daaih an jienv. Bide ganh hnangv dauh duqv seix liuz, ninh gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo buatc naaic nqaengc nyei. Yie mbuo ih zanc haih doqc taux Ziouv nyei waac, haih haiz taux Ziouv nyei qiex hnoi-hnoi. Yie mbuo haih baaux nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi, bun yie mbuo gengh haiz Ziouv nyei ih hnoi, tong taux Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yiem naaiv buoqc zaangc coc juangc jienv doqc. Nzuonx biauv mingh yie mbuo ganh juangc jienv doqc, i hmuangv juangc jienv doqc. Gorqv-zeqc maengc yie mbuo ganh juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac, muangx mienh njaaux Ziouv nyei waac, hnoi-hnoi yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo jiez sin daaih bun yie mbuo haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Lungh muonz zanc bueix njormh bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo hitv kuonx nyanc hnaangx ziangh hoc, zoux gong nyanc hnaangx ziangh hoc, bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac. Nzuonx biauv yiem jienv cie ziangh hoc bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac zanc-zanc zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv zanc-zanc zaangh jienv Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac yietc liuz yiem, lungh ndiev jiex nzengc, yietc diemv Ziouv nyei waac mv jiex. Hnangv naaic, jienv jiex yie mbuo nyei maengc. Hnangv Bide gorngv nor, jangx Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yie mbuo hnyouv. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.